Abakunzi ba Magagi Burundi, turabaramukije. Rero aha mubona twari tugiye kuraba aho bariko baragira igikoni, bariko baragira restaurant muri ya Nshimirimana Hotel, aho umu spécialiste muri vy'igikoni yariko aratunganya ivy'igikoni ciwe. Murabona yuko ibikoresho vya nkenerwa vyose vyo guteka yarabifise, novuga nk'intore, poivron, céleri, tukavuga itomati, imiceri n'ibindi vyinshi cane yarabifise. Aho yarimwo aranahwata novuga yarimwo arasatagura ibirayi kugira ngo akuremwo amafiriti. Urabona yuko arazihata ku buryo usanga ari ifiriti zimeze neza. Aho twasanze akaji kamushuhanye, aho niho barimwo barafashanya, aho yarakubitiye. Rero murabona yuko ari ibintu vyiza, aho umuntu ashobora kuba yogera ahantu ntiyicwe n'inzara. Urabona hari ku masaha y'umugoroba arimwo arabikora, aravuga ati ntitwogenda tutagize ico tubwira, kuko hari umuntu yoba yahora yiyumvira ati: "Mbe aha hantu ndahageze nzofungura gute? Aha hantu ndahageze nogira gute?" Rero tuvuga tuti ntimwitinye, ni ibintu amenyereye gose ashoboye. Aho yarimwo aratwereka ati urashobora kugikata kurebure canke ukaba wagicishijemwo hagati, ugasanga ni zigufi zigufi. Izo zo murabona ko ari zirezire. Rero kuvuga ati aha iyo ufise ukeneye ibifungurwa, urashobora gutelefona ku nimero zikurikira: 69 067 305. Aho nubwo woba ushitse n'isaha 5 z'ijoro, ushobora kugira commande mu minota mikeya cane, utwo ukeneye bakaba batugushikirije, ugafungura ukaryama neza ata kibazo ufise munda, ata nzara. Murazi yuko aharaye inzara havyuka urwamo. Urabona arashiramwo n'umunyu, mugabo ushobora kumubwira ntashiremwo umunyu, kuko murazi abantu bose ntibarya umunyu, abantu bose ntibarya umunyu ingana. Niyo mpamvu niyo mu gushiramwo yatubwiye yuko ashiramwo mukeya kugira ngo ibintu bimeze neza. Izo nizari zimaze gusha, urabona yuko zibereye ijisho, nziza cane. Rero bakunzi bacu, ibiganiro vyacu nakagaruka, mukomeze kubana natwe, mukomeze gukurikirana ibiganiro vyacu, natwe tugakomeza kubagezaho ibigezweho bitandukanye, tuzogenda tubibona ahariho hose. Muhezagirwe, mukomeze mugire subscribe batarayigira, abayigize nabo bagire comment na sharing. Ivyiyumviro vyanyu ni ingirakamaro mu bikorwa vyacu vya misi yose. Mukomeze muhezagirwe. Ciao ciao.